Tangsaro Udaipur Kakraban Amchaio Delhi Obhijane tui Greater Tripura Sanmondri Joba Khlainani Bawi Jota constituency Rokona Delhi Obhijane mass gathering Khlaijaga Tongo Tangsaro Udaipur Kakraban Amchaio Bahaina mass gathering Khlaijaga mass gathering Khlaitani o TWFni Bwrwirogno Kisa Bwrwirogno nangmani mani tilangjaka Tinio sengoro samuk sora ro sini di pramukhani biseske mas gathering tai rally o pandao seng TWFni ni busing tai sopeleka seng Bwrwirogno biseske sini borong ganangke sini basai sini TWFni advisor group ni chairman Bwrwirogno Jamatia tai ang secretary TWFni ngatai sini borong ganangke ulti deforma sini CC member TWFni tai sini CC member o Amchaio o Kakraban block nino sini borong ganangke rasuki ya belekan sing oro tingo hayi sing o samuk sora oh area awak belekan ang manusia tani male sini sing oro bishes kaya awak ke naik ke sing gathering klaimangka taro iu tai sini tikra palbat sat hayi kan ke oh haimani ya gulo sing oro ini tubi khaileka kisisa sini sikla Bwrwirogno sini Bwrwirogno lagi sini buagra sano dagiwo norok dekhane thanga hangankai norok kaisa norok yabu sata thani norok kaisa Bwrwirogno je kono nathok mani aba hainor khalangai thani himabai sen kisisa ro sen baglaika sanitary pad ngatai sini pohon sini buagra ni jeta বিশেষ ke bini punuk jagmani je mari je kaisa bag aba hainibo seng kublai pheleka tai aba seng bisa lai mangkha ambe belaikana angkha tongko tin bubagra sini Bwrwirogno bagai tai bobo jono aba haike hamjak nungbo tin bagi sunala Bwrwirogno mala kaisa ranai moti mala a jaga sini bubagra ni mokhang khaine lokil botongo tai tai goribo ronai a goribo haino sini bubagra ni bini mokhang tong ama haike bo belai kana hamjak mani bisutike sini Bwrwirogno ama haike sini kuskangni jeta seng greater manai abuno tei sini Bwrwirogno te ba hamjak mo ma an bage angkini wo sini sara Tripura sini sini to kharokno o median bisuti ang kobrang sungo seng sini sini bubagra je thansani mariwo haidi seng asuklai tongalia seng asek 70 বছর seng asek seng national party khale thaikia CPM khlaika congress khlaika BJP khlaika tabo seng ta BJP IPF ti seng to logitung seng tabo prai 4 বছর 3 বছর lai 4 বছর kana nai to tabo ko sini borok sakri rok mania oba hike seng kabama siri laika bormora hatai ko to robo oba hike seng oma hike sing hani bagai len sini ampi seng tabo seng nukia sini bagra o oma hike sini perasaan hamrai ni bagai ini ha ini to khana mathangan bagai botini motai hike khai tamani ini thansai mariwo hike seng to pal bakha ke seng kono ini imang no success kalian kan bang je noga tongai rokno omonang kamu sini kamu pura kamu kori sela sikla haji seng khamsa kate kadni lai sini bubagrani logiu seng mono logi layana tai bises kai angobon kobongna musungo terus kanggo 2023 jete sini assembly election election obo sini bubagra sai tungobono last fight seng obono seng joy una sinang nai am bagan phaiti tiniwo horbongkha ang kabang ase kok sana thanglia sini bubagrani imang no seng success khalaina seng pal thansa hangka hangkai seng bebak no seng khalaimanai seng jamon waki kongsana sebai mama hai seng pa kaisa muthasang hangkai kaisa waki doktor mano seng sebai meya aba haikene tin bubagra tamu CPM tamu joto no tabu kabang ma seng leman baksa tabu lama korenen kabang ma phaimano
যেমন তাবো চিনি এক্স চিনি এমপি জিতেন চৌধুরী বতাবো সিপিএমনি বকলকে সম্পাদক সংসদে বাক্সা হলাইও তাবো কোনো মুখ্যমন্ত্রী নাই হলাইনি আবহাইকে আবুন কে চিনি বড় নङ লাमा করোনা गोबां বরক তাবো মানে দাম সানাই অকো চলি দङ মানে kontam nai kaisa borok lama corona nai thang ang dagi khaji sanga mahai sa mahai borok sini layana saima layana ja aba hai je lama corona yorno sem sini to khane ang non khaji sini buba garani jeta bini je imang no sem success khane ang asuk jorono sawai tini o sini jora bu belai kheno khakam korong toka jotono kor kaham ya khari orono sini buba gara yo lo orang tua asuk ani